Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, 11 ha pa, ha pa suhˉ 3 nyi gaˬ ve yoˬ le. Aˉ nyi ha pa ke ve maˇ cawˇ leh, yaꞈ nyi teˇ maˬ k'awꞈ te kehˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ aˉ nyi hk'awꞈ taˍ leh chi hk'awꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ nyi peˍ teˇ nyi Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˍ laˇ taw laˇ ve, hpeˇ laˇ ve le, ha lehˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi lehˬ, hk'awꞈ htaˇ leh tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi, awˬ miˇ awˬ miˇ a shaꞈ leh k'ai chehˇ ve yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˍ laˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˇ piˇ daꞈ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˍ laˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ leh, cheˬ jaˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw mehˍ le. Teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, liꞈ maˇ henˇ jaw mehˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve chaw yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ teˇ mehˆ shiˍ kaꞈ teˇ mehˆ le, teˇ hkawˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hkawˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawˇ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ ve a shaꞈ chi ngaˬ hk'awꞈ htaˇ leh tuˬ ve ngaˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ shaˉ g'awˬ chehˇ sheˍ htaˇ le, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ g'a kaꞈ chi hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'awꞈ htaˇ leh tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hk'awꞈ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ aˬ hk'e le maˇ g'a chehˇ shuˍ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui htawˇ cuˇ caˇ leh te k'ai sheˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ sheˍ htaˇ, liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpaꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chi baˬ taˍ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, nawˬ ve liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, A pa Yeˍsuˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ mehˍ, A pa Yeˍsuˆ-oˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ liꞈ hpu g'aw teh taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeꞈ tuˬ yaˇ miˇ tiˉ k'o hpeꞈ maˇ g'a le. Yaˇ miˇ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yoˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ hpaw hpaw piˇ leh, co ha naˍ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh, yawˇ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, hk'a dehꞈ na g'a leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ paˍ k'o venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ lawˬ ve yoˬ. Leh yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi na paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ cheꞈ jaˇ leh te teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, ngaˬ teˇ hkawehˇ k'oˆ g'a kaꞈ teˇ hkawehˇ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Ngaˬ a shaꞈ chi hk'awꞈ htaˇ leh tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ le, awˬ lawn lonˉ ma lehˬ le, co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ yehˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha gu taˍ ve, G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha gu teh taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law sheˍ le, teˇ g'aˇ le le. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ-e ve 4 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ-e ve 4 maˬ, ka naˆ ehˉ 18, ka naˆ ehˉ 18. Awˬ lawn k'o, mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve maˇ heˆ. Mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve yoˬ. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ co co taiˍ taiˍ cawˬ ve yoˬ ce k'oˆ maˬ le. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ teˇ hkui tiˉ cawˬ ve yoˬ ce maˬ le. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi jaw laˇ nawˬ hui. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le le. Ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ, ngaˬ shiˍ ve hk'e ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ nyi sheˍ le. Suhˆ tsuhˇ haˆ tsuhˇ, suhˆ ve maˍ ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ, nyi sha jaˇ le. Yawˇ hui a nyi k'o, co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve shuˍ ve yoˬ k'oˆ maˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ-aw laˇ k'oˆ k'o, maˇ g'a chehˇ lawˬ le. Hk'aˬ hk'e te le maˇ g'a chehˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ yeˬ yeˬ la ve yoˬ le. Awˬ hpaˍ hpaˍ la ve yoˬ. Awˬ cehˬ iˍ la ve yoˬ. Awˬ viˉ viˆ la ve yoˬ le. Te te k'o lehˬ le, yawˇ ve awˬ geh pe oˇ ve luˬ k'ai guˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hpaꞈ shiˉ te leh peˬ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Awˬ hpaꞈ shiˉ peˬ k'ai peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te le, yawˇ hui paiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi k'o, suhˆ cehˬ hawˇ cehˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve suhˆ cehˬ hawˇ cehˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui co co taiˍ taiˍ maˇ g'a chehˇ ve lawˬ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma le le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ chi aꞈ chiˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui ve yehˬ chi teˇ hpaˍ nyi k'oˆ daꞈ jaˇ mehˍ le. A lo yehˬ daꞈ jaˇ, teˇ chi htaiˍ kaꞈ cawˬ, awˇ ngaˇ htaiˍ ve kaꞈ cawˬ, awˬ shiˉ nyiˇ nyiˇ nawˉ nawˉ ve kaꞈ cawˬ le. Yehˬ daꞈ jaˇ le. Yehˬ nyi k'o lehˬ, co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yehˬ shuˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ, yehˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, paˆ k'ai peuˬ ve lawˬ le. Hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, po shiˍ mi teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ oˇ ve peuˬ a laˇ k'o, awˬ geh awˬ miˇ awˬ miˇ lawˆ baˬ lawˆ baˬ leh awˬ miˇ awˬ miˇ paˆ ce peuˬ, paˆ ce k'ai ve lawˬ le. Yehˬ kaꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ g'a chehˇ lawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, shehˆ ceˬ teˇ ceˬ le. Ngaˬ hui nyi sheˍ le, k'awꞈ chiˇ nyi sheˍ le. Luꞈ kaꞈ le, ca puˍ kaꞈ nyi sheˍ le. Nyi k'o lehˬ ca puˍ lehˬ dawˇ nyi k'o lehˬ, mvuhˇ mvuhˇ naw ma lo ponˬ piˇ ve lehˬ, co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ cawˇ hehˉ le. G'a chehˇ cawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ maˇ heˆ lawˬ le. Ca puˍ kaꞈ nyi le, yawˇ puˍ puˍ k'o, hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ puˍ puˍ k'o, awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, yawˇ ve caꞈ hke teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh, yawˇ ve awˬ shiˉ ke taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ lawˆ k'ai peuˬ ve le, mehˉ k'ai peuˬ leh, pehˆ k'ai peuˬ ve le. Awˬ shiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e te k'o, awˬ hke kaꞈ luˬ k'ai k'o, luˬ k'ai paˆ k'ai ve yoˬ le. Luꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Luꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi k'o daꞈ jaˇ le, luꞈ g'aꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ suhˉ suhˉ taˍ ve htaˇ k'o lehˬ le, g'aꞈ sha jaˇ le. Daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ, g'aꞈ toˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, luꞈ oˇ teˇ hpaˍ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ-aw laˇ k'o, k'o maˇ g'a chehˇ le. Yawˇ g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai laˇ k'o, yawˇ awˬ yanˇ ma laˇ k'o, awˬ hke luˬ-e ve yehˇ le. Awˬ hke luˬ-e ve yoˬ mehˍ le. Awˬ hke luˬ-e ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. A mawˬ, g'aꞈ toˇ g'aꞈ toˇ k'o ma laˇ k'o, awˬ shiˉ kaꞈ k'awꞈ pehˆ k'ai ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ shiˍ k'awꞈ chiˇ nyi ve awˬ ceˬ lehˬ, luˬ k'ai paˆ k'ai piˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to chi kaꞈ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ to chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ le. Hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, nyi k'o daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ, hpuˉ-ehˍ nuˇ-ehˍ k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ k'o daꞈ jaˇ le. Nyi k'o lehˬ, maˇ suh piˇ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Ngaˬ htawˇ nyi le, ngaˬ nyi k'o, chi hk'e te daꞈ jaˇ chehˇ-a ve le. Hk'aˬ htaˇ teˇ haˉ, hk'aˬ htaˇ teˇ haˉ suh tuˬ naˬ ngaˬ maˇ shiˍ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ haˉ ngaˬ ve awˬ to chi kiˇ k'ai tuˬ naˬ ngaˬ maˇ shiˍ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mawˬ piˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ, mawˬ piˇ ve awˬ ceˬ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai piˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le le. Mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceˬ kaꞈ, nyiˇ ceˬ shehˆ ceˬ hk'e ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Naˍ baˬ teˇ teˇ ceˬ lehˬ le, ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ ve ne, mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceˬ le. Mawˬ maˇ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui ca nyi nyi le. Mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le le. Ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ ngaˬ hui ca nyi le. A shu kaꞈ ca nyi le, ca nyi maˇ mawˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ dawˇ teˇ lonˉ aˬ htoꞈ ma chaw, jawˇmawˇ kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ca nyi le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Nyiˇ ceˬ teˇ ceˬ k'o le, mvuhˇ naˆ hoꞈ le, mvuhˇ naˆ hoꞈ htaꞈ ca nyi le, mawˬ laˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le mvuhˇ naˆ hoꞈ htaꞈ mawˬ jaw laˇ le. Oˇ, htawnˍ law shaꞈ hk'aw, tiˉ tawˍ hk'aw laˇ, ve htuˉ hk'aw laˇ, hpeˆ hk'aw laˇ, oˇ hk'e te kehˬ mawˬ ve maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ te taˍ ve le. Oˇ ve chaw yaˇ te taˍ ve le. Oˇ ve ceh tiˉ mawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naˆ hoꞈ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ mawˬ le. Ca nyi neˇ ca nyi, a shu kaꞈ maˇ mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, shehˆ ceˬ teˇ ceˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui ca nyi le. Ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo tiˉ nyi le le caw chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo caw kiˇ caw naˆ chehˇ-a ve ceˇ mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ heꞈ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ nyi maˇ mawˬ le. Chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ ve le. Hk'e kaꞈ le leh, shehˆ ceˬ, awˇ ceˬ teˇ ceˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi nawˬ hui, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui mawˬ jaw laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui mawˬ k'o teˇ hkui tiˉ suh ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Mawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ, G'uiˬsha chi awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, ca nyi kaꞈ maˇ mawˬ le. Ngaˇ ceˬ teˇ ceˬ le, ngaˬ hui ve awˬ to chi le, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ nawˬ hui nyi mawˬ laˇ le. Nawˬ hui ve co ha nawˬ hui hk'aˇ ngaˬ, nawˬ hui co ha nawˬ hui nyi mawˬ laˇ le. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ ve co ha ngaˬ maˇ nyi mawˬ leh, ngaˬ ve awˬ to tiˉ k'o ngaˬ nyi mawˬ le. Ngaˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ le, naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ mawˬ leh yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, oˇ htaˇ yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ htaˇ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ htaˇ, 30 hkawꞈ, 31 hkawꞈ hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ ce le. Yawˇ laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh leh, yawˇ laꞈ ka hkuˇ lo shu htaꞈ ke piˇ leh laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh leh, shehˆ nyi tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawꞈ taˉ leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ ce le. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh hk'aˬ hk'e te le, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ geh 40 nyi chehˇ taˉ leh, yawˇ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve yoˬ ce le. Yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve chi lehˬ, a hk'e le taˆ k'oꞈ e ve maˇ heˆ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve lehˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ pon ca k'awꞈ gu taˍ ve yoˬ le. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ, haˉ pui ko hpehꞈ ve lawˬ le. Haˉ pui ko chi luˬ k'ai sheˆ k'ai k'o, teˇ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve yehˬ daꞈ jaˇ ve hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ lawˬ le. Te leh chi kaꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 5 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 1 maˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve aˉ po ko luˬ k'ai ve, aˉ po ko chi luˬ k'ai ve k'o, laꞈ sheh maˇ te ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ cawˬ ve G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha gu taˍ ve yehˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ ce k'o maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ haˉ pui ko lawˬ maˇ le. Haˉ pui ko chi luˬ k'ai paˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve awˬ to chi, ngaˬ hui ve awˬ to tehˬ tehˬ chi le, ngaˬ hui ve awˬ to tehˬ tehˬ co ha chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ ve yehˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui taˇ juˬ chehˇ taˇ mvuh chehˇ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le. A shu yawˇ ve a loˍ tiˉ taˇ te chehˇ loˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ nyi k'o ngaˬ hui ve aˉ po ko chi luˬ k'ai paˆ k'ai k'o le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ pyaˇ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ a mawˬ oˇ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ pyaˇ le. Mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, ngaˬ hui neˇ haiˬ htaꞈ a hkawnˍ taˇ piˇ chehˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ suh ji k'awꞈ la le. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le le, miˬguiˬ chaw yaˇ nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ ce le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ g'a le k'o k'o, ngaˬ hui paˇ lo caw taˍ ve ceˇ teˇ nyi teˇ nyi, ngaˬ hui awˬ paˇ lo caw taˍ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ g'aˇ nuˇ na naˍ le. Ngaˬ hui meh, ngaˬ meh yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma loꞈ ve neh naˍ, ngaˬ meh yaꞈ nyi tzuhˬ dawˬ gaˇ ve neh naˍ, shuˉ dawˬ gaˇ ve leh naˍ, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ gaˇ leh naˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ leh naˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve ceh kaꞈ neˇ haiˬ chi shiˍ ve ceˇ mehˍ le. Neˇ haiˬ chi shiˍ leh ngaˬ hui geh teˇ pawˆ teˇ pawˆ loꞈ la leh, oˬ, nawˬ yaꞈ nyi tzuhˬ dawˬ, nawˬ tzuhˬ dawˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ nyi ma sha ve yoˬ k'oˆ ce le. Nawˬ shuˉ dawˬ k'o, nawˬ chehˇ sha ve yoˬ k'oˆ leh, neˇ haiˬ chi g'aˇ hteꞈ beˬ ve yoˬ ce le. Nawˬ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ k'o, nawˬ awˬ to hpehꞈ sha ve yoˬ, nawˬ ha lehˬ ve yoˬ, nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ, kanˉ te g'a ve yoˬ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ haiˬ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve k'o le, ngaˬ hui chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha gu taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ce le. Oˇ, neˇ haiˬ gu taˍ ve mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. Te leh, ngaˬ hui chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, teˇ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh dawˇ haꞈ tuˬ maˇ loˍ ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Hk'e te leh, teˇ taw le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14, ka naˆ ehˉ 1 te leh, 1 te leh 7 hk'a gaˬ g'aw yaꞈ e nyi le awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ g'aw yaꞈ e nyi le Yoˇhanˬ liꞈ 1 te leh hk'a peu-eˬ g'aw yaꞈ e nyi le. Ngaˬ hk'e ceh tiˉ dawˇ g'aw nyi ve yoˬ le. Ngaˬ awˇ maˬ hk'e ceh tiˉ g'aw ve yoˬ le. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ce maˬ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve, taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ce. Nawˬ hui meꞈ ve kaˆ ve kaꞈ taˇ dawˇ haꞈ ce. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve kaꞈ taˇ dawˇ haꞈ ce. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ caꞈ laˇ tawˍ laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a loˍ aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, dawˇ haꞈ tuˬ maˇ loˍ ce le. Awˬ lawn k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui nyi ma taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ce le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ce le. Ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ ce le. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto taˉ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ la le. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ ce. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto taˉ laˇ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peꞈ k'o le, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e taw ha lehˬ le le. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ ce k'o maˬ le. Ngaˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ ce k'o maˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ haꞈ kaˇ haꞈ chehˇ loˬ le. Taˇ miꞈ jehˇ taˇ kaˆ jehˇ chehˇ loˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oꞈ e leh, yawˇ ca k'awꞈ gu taˉ shaˍ ce le. Yawˇ Awˬ pa ve yehˬ chi awˬ kehˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'o, yawˇ gu taˍ ve yehˬ chi kehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ lehˬ, iˍ kaꞈ iˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ, daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha gu taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ tuˬ htaꞈ dawˇ nyi loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a mawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a k'oꞈ e k'o leh shonˇ-oˬ le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh, cuˇ caˇ leh a shu yawˇ awˬ to gu taˍ hehnˇ taˍ loˬ le. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ tiˉ taˇ dawˬ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve tiˉ taˇ te chehˇ le. Ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ teˇ hpaˍ te chehˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e tawˆ e chehˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. G'uiˬsha tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ paˍ chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw hkawˇ chaw naˆ te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. A ma te G'uiˬsha meh chi taw taw chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ ve kaꞈ haꞈ ve le k'o k'o, G'uiˬsha yawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ yehˬ miˉ hpaw leh nuˇ law chehˇ a ve ceˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ teˇ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ oˇ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le law chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yehˬ miˉ hpaw taˍ leh law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ leh jeuˬ dawˬ suhˉ dawˬ chehˇ ve htaꞈ baˬ taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve jeuˬ yeˬ suhˉ yeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ le, baˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, hpehˇ hk'aˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ ve, dawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ yeˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yawˇ leˇ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw hkawˇ chaw naˆ te gaˇ ve, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui ve venˇbaˆ chi hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ k'aˉ laˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kiˬ jiˇ kiˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, Haˍleˍluˍyaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ le. Miˬguiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ peꞈ paˍ maˍ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le, awˬ hiˉ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ mehˍ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haˆ haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve lehˬ chi ma yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ, dawˇ sha ve caˇ miˬ kiˬ vaˇ kiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ piˇ-oˆ le. G'uiˬsha geh lo laˬ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.